Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiyta wawajpata Navidad nispa chayta uyarisun qhawarisun imarayku kay qhelqesqa Huáscar Inca nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq chayman hina qankunata mañaykichisman hamunaykichista k'askarimunaykichista kay canalpi qhepakuychis chayman hina uyarisun kay takiyta chantapis niyman mana yachanichu maymantachus kay takiy runas ichapis riqsin astawan kay Huáscar Inca nimunman chayman hina pichus tinkunqa kay videon yachanqa pichus kay takiy runas. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo, no sé quién es el compositor ni el artista que va a cantar. Solamente me enviaron el link y el título de la canción es Navidad del Niño. En quechua sería Wawajpata Navidad. Esta canción lo ha sugerido el suscriptor Huáscar Inca. Ya veremos el vídeo y según a eso veremos si es un artista o un grupo, no sé, y veremos también si hay alguna información más. Y de todas formas yo pido a Huáscar Inca que comente algo más en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga más información. Bueno, y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar, así también les invito a que ustedes también comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imachus rikch'arisonqachus kay takiy chayman hina qhelqerimuychis kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Ahora ya sabemos que es un coro infantil, mercedario, dice. Y también me sorprende que sea ritmo morenada, porque el título dice Navidad de los niños, si no me equivoco, sí, Navidad del Niño. Morenada, con Navidad vamos a ver la fusión, escucharemos la melodía, lo que nos dicen los niños. Así también les pido que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankunapis llaqtamasis ñawirinkichis sutinta kay wawas nin takimunku uj t'uqpa hina chantapis morenada hina. Kay Navidadwan chaqrunqanku imanispachus takimuranqanku chayman hina uyarisun sumaqta kunan qallarina chantapis mañariykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos kashan qankunapaq qhawarinaykichispaq uyarinaykichispaq chayman hina mañamuychis ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq. Kunan qallarina qhawariyta. Los niños cantores marchamos a Belén, los niños cantores marchamos a Belén, a traer regalos de amor y paz, a traer regalos de amor y paz. Navidad del niño, prenda sin mirar, Navidad del niño, prenda sin mirar, pueblos olvidados de amor y paz, pueblos olvidados de amor y paz. Es un hermoso villancico al ritmo de morenada. Al mismo tiempo han fusionado tanto una costumbre, como se dice, una costumbre que hemos adquirido y es una tradición aquí en parte de Europa, ¿no? También se nos ha hecho tradición en nuestros países hacer este tipo de cantos que son los villancicos. También los niños disfrutan, al mismo tiempo nos traen su mensaje Como regalos amor y paz, y no nos olvidemos de aquellos pueblos que quizás saben que existen estas fiestas, pero ellos no pueden festejar como muchas de las familias festejan en muchas partes de este mundo. Lo importante para mí que en esas familias no les falte vitalidad, que es la fuerza que tenemos para seguir adelante todos los días, es sobre todo sabiduría. Porque si tenemos sabiduría y empezamos a buscar más información es cuando seremos más libres, cuando empezaremos a librarnos de cualquier atadura mental. Es una canción muy bonita y al mismo tiempo me gusta que los niños disfruten de una vestimenta que es típica de la morenada, y ha ido más que todo la morenada pasando fronteras, porque se baila en muchas partes de Sudamérica, aquí en Europa, Estados Unidos y Asia. Así es que lo único que puedo decir, hay que disfrutar de los niños y del mensaje que nos está dejando. Qankuna llaqtamasi suyarinkichis kay hina sumaqta kirimunku chaqrurinku kay villancicos kay morenadawan chantapis kay ruway ruwakun kay Europa suyupi unay hamurqanku llaqtachis chay runas chaymanta hina saqewanchis chay ruwayta chayman hina kunan chaqrurinchis kay hina morenadawan chaqrurinku kay wawas chayman hinataq paykuna mañamunku munakuyta qhasi kayta tukuypaq tukuy llawarayuspaq tukuy suyuspaq amataq qunqanachu wak llaqtasta wakcha wawas hina kawsakunku imarayku kay pachapi wakin runas kay Navidad sumaq wakichikunku kusisqas imarayku qullqiyuq wakinkuna mana chay ichapis yachanku Navidad kasqanta manataq atinkuchu hatun raymi ruwayta imarayku ma qullqi kanchu chayraykus nuqa nini qankuna kusisqas astawan ñawpaqman rinaykichispaq sumaq kawsayta rinaykichispaq nuqa mañayman qankunapaq sumaq kawsay kananta sumaq llank'ay kananta chaymanta hina sumaq yachay kananpaq astawan yachay mask'anapaq chayman hina kacharisqas hina kawsanapaq amataq watasqa hina kanapaq kay umanchispi chayta niriyman chantapis mañariykichisman qankunataqa qhawarinaykichista videosta qallarikusqanmanta hasta tukukunan chayman hinataq munani nispa qumuychis qillqarimuychis astawan yanapay munankichis chayqa k'aytuta hina PayPalman saqesani qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Gente, como siempre, pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin para que ustedes me ayuden del mismo modo, den me gusta en el vídeo, comenten, compartan y si quieren apoyarme más les dejo el link de PayPal para que ustedes puedan hacer sus donaciones. Ahora vamos a continuar viendo y escuchando a estos lindos niños, se les puede decir, por cómo disfrutan ellos de la Navidad. ¿Cuántos de ustedes cuando eran niños han bailado o han participado en los villancicos? Comenten sus anécdotas. De esa forma vamos a ir también, como les puedo decir, leyendo información si se practica o no se practica esta tradición en todos los países. Eso es importante. Qankuna llaqtamas nimuychis qankuna takinkichischu manachu villancicos maypichus kawsankichis chaypi o sea maypichus tiyakunkichis chaypi ruwankuchus manachus tukuy chayta qillqarimuychis. verdad que estas Navidades muchas familias se unen. Muchas personas que han emigrado vuelven a sus pueblos, a su ciudad, para reunirse con sus familias, para compartir. Eso es la Navidad, unión, amor y paz. Eso es lo que significa, pero al mismo tiempo significa el nacimiento del Hijo de nuestro Señor Padre, como se puede decir. Recordamos eso más que todo, porque ese es el símbolo de una nueva vida, de un nuevo comienzo, una esperanza para todos aquellos que aún creen en la Navidad, aún sienten esa felicidad. Eso es lo que para mí significa, no sé, para ustedes. También me gustaría que comenten de qué parte de este mundo me están viendo y también sugieran a sus artistas de su pueblo, de su ciudad, así vamos a ir conociéndonos. Qankuna llaqtaman suyarisankichis, ¿eh? Tukuy llawarayuspi tantakunku, wakin runamasinchis karu suyuspi tiyanku chaymanta lata p'isqupi rinku llaqtanman suyunman chayman hinataq tantakunku llawarayllunkupi khuskas kusikunankupaq tantakunankupaq chayman hina mark'arikunankupaq, ¿eh? Imarayku yuyarinku imaynatachus kay hina p'unchaypi hina nisunman hamurqa o paqarimurqa kay hatun tataqpata churin, chayta yuyarinchis, chantapis yuyarinchis munakuy kasqanta mana watasqas hina kawsanapaq kay pachapi, chayta yuyarichiwanchis chay wawita paqarimuqtin, ¿eh? Noqapaqqa ancha kusi, ancha llaki kay hina Navidad imarayku noqa kay hina karupi kani, mamaytaq waq suyupi chayraykus chaqrusqa llakiwan kusiwan, ¿eh? Chayta niriykichisman qankunapaq imachus Navidad nimuychis, chantapis maymantachu qhawarimushawankichis nimuychis takiy runatata llaqtaykichismanta suyuykichisman mañamuychis noqa apamunaypaq, chayman hina riqsisun astawan takiy runasta, astawantaq kusirikusun. Kunan uyarinallapuni kay takiy. Navidad, ofrenda sin vida. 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 Bueno, así hemos escuchado este villancico en ritmo morenada, muy diferente al villancico que estamos acostumbrados a escuchar. También decirles que nuestro Dios Padre en estas fiestas navideñas les llene en su hogar de vitalidad, amor, paz, trabajo, salud, y sobre todo unión. ¿Para qué? Para que las próximas fiestas sea más llevadero y no estemos con dolor, ni con angustia, ni con nada, ni con ningún tipo de problema. Eso es mi deseo para todos ustedes. Como siempre voy a dejarle el link del vídeo para que ustedes vayan a escucharlo y luego vuelvan a comentar. Qankuna llaqtaman suyarisawankichis, kay hina uyarikunchis, kay takiyta, wajinita, morenada takiypi, mana kikinchu kay villancicos maypichus noqanchis uyarinchis sapa wata, ¿eh? Chantapis nini kay hatun tatanchispaq kay Navidad raymipi munayman noqa qankunapaq wasiykichispi kananta munakuy, khuyakuy, hark'arikuy, llank'ay, sumaq kawsay, kusikunaykichispaq kay hamuq watapi, chayman hina mana ni ima unquy kananpaq. Sumaj kawsay kananpaj. Chayta munani qankunapaj. Chantapis nini k'aytuta jina saqesaj kay videoman qankuna qhawarimuychis, chayman jina qhelqarimuychis. Kaykamalla waj videopi tinkusun allin pachi.